sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqyawfnyaf Irgawrnir meuq-anr jawr-awr, Yurdav zanrdawq khawqnymr-anr davler-awr, dawqmaeq maeqnaeq-euq mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq ghawqmyani Kali-anr janlar-euq mae. Aerkhawf, maqjan-eu Yurdav tsawrhaq deuq aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq nuima lavpaer-awr, aqyawfmaf aqyuif aqnyir-anr muir-eu nuima anrlar-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar tiqkhaeq jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nuima khaqduq ni maeqnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf maeqluf-eu dawq yawmar nga laer bisiq duq larni, Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-anr ghoe-awr nae, zanqler par-aer ghae jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae jeq ghawqmya jeq bi janrdov laf-euq mae. Meuq khoermeuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq nyiq pav pav-ir-awr, tiqpav-aq, Yurdav tsawrhaq jawr paw pyawr-awr, tiqpav-aq, ghaqkhaer deuq jawr paw pyawr-eu mae. Khoerngae, aqcawq tsawrjeuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq aqyuif aqtsu deuq naeq-aer gmle-awr, aqyawfnyaf-anr yaeqbawq-aer janrnaeq-awr, khaqlo nae biq-eu laer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf garkawv khoer yasiq ngae, Lurgawrnir mirkhanq-anr jav-eu Lurdalar meuq, Deqbeq meuq hawr-eu dawqpae jav-eu mirkhanq-anr caev-ir-euq mae. Khoergar khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq naeq-euq mae. Lurdalar meuq-euq lafkhoer daefle ngae nae nyiq kuirluf ghaq maqanr-eu mirnae, garma tiqtawf-iq maqcan haw-euq tsawrhaq tiq ghaq nuirluf-eu mae. Aqyawf Pawrluv maeq gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr hawtsov taq-awr, aqyawf taqler ni jan-eu nuima anr nga laer hawsiq ngae, Pawrluv tersar yawkhav khav-aer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr tur-awr dawrcoeni yawq. Khoerghaq tsawqtur-awr, garma caw ghae-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma deuq Pawrluv khoerlof-aer janrgar yamawr ngae, Miqyaer tsawrhaq lof-aer pyeufler-awr, aqdui jawrgar zafkale nga laer, Lurgawrnir-euq dawq nae kur-eu mae. Aqyawfmaf Baqnaqbar-anr Jursav laer myanrnaeq-awr, Pawrluv-anr-aq, dawq ngaeq myaq dzaeq-eu mirnae Heqmeq laer myanrnaeq-euq mae. Meuq meuq dzer jav-eu Jursav-euq uqduq tanqnymr-anr jawr-eu pirma, mawrner tsanr-awr aryaer lanrdan yur-awr, meuq lanrkhaeq-anr lar-euq mae. Aqyawf tsawrhaq armaf mafma deuq naeq-aer ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr lawrnaeq-eu laer ghae-eu mae. Ghaqkhaer Baqnaqbar hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv garkawv khoer yagaq ngae, paerkhanq gheu pyaq-awr, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae tsawq ur ghae-awr, gurgur-aer heulof-aer aer-eu mae. Cawqdeuq-or, aqjeq mirnae nawmaf teulof-aer janr-eu le? Nganyaf khawf nawmaf lof-aer tsawrhaqzaq ma-iq. Nganyaf heugar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq naeqle-euq heu-aq, nawmaf gardanr maqtsoeq-eu teudeuq-anr byaerdzae yaf-awr, mq, mir, iqmalavshav hawr-eu kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu daefluf-eu Miqyaer jawr paw bi ghof pyawrlar-eu gharduq ma. Dzeurlar-eu aryamq lafkhoer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr yawqha-euq nuinoeq nuidur lof-aer mr ghaenya ni Miqyaer bidaef-euq mae. Aerkhawf, aqyawf yawmuiq yawdzaq mae laer nawmaf siqnya larni panmaeq naeq-euq mae. Sheuqcaev-awr ja ngae, mq-anr nae uqyaer bi yaerle-eu dzaqlav ghovcaer bi tsoqle-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr tiqdaev bidzaq-awr, laqkhaq caer-eu jeq nuikhanr shir ngae keuvni bif-euq mae. Aqyawfnyaf aqyawfmaf-anr khoerlof-aer aernaeq-euq khawf, aqyawfnyaf-anr maqbi lawrnaeq ni uicuiv lavtsoeq nya-eu taefmae. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq Aqdirawq meuq hawr-eu Irgawrnir meuq-anr nae lar-awr, tsawrhaq armaf mafma-anr maershuir shuir tawv-euq mae. Khoernar, Pawrluv-anr khaqlo nae bibif-euq mae. Aqyawf shir-euq jeq nga laer noeq-awr, meuq-eu meuqdzer gheudzae-ir-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq aqyawf galuf-eu tiqjawq yawfluf ngae, aqyawf turlar-awr, meuq-anr urler-euq mae. Zarnan Baqnaqbar naeq-aer Deqbeq meuq-anr ir-euq mae. Meuq khoermeuq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr zaqlanr bipyeuf lar-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf Lurdaqlar meuq, Irgawrni meuq hawr-eu Aqdirawq meuq-anr ghofler-euq mae. Nuima zifdan ni jawr-awq. Miqyaer mirkhanq-anr urler nyani, shaq-eu zanq-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq taef-a laer, zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf Kalizaq yawqmur navluf-anr aqyuif aqtsu tserdov daeq-awr, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf janluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq yaf-euq mae. Aqyawfnyaf Birsirdир mirkhanq-anr can tsaev-awr, Paqburlir mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Baeqlaqgeq meuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, Aqdaqlir meuq-anr ir-euq mae. Khoergar nae lawq-anr ur-awr, Aqdirawq meuq-anr ghofler-euq mae. Arhu aqyawfnyaf meuq khoermeuq-anr Miqyaer-euq gar mrni, aqcawq aqyawfnyaf-anr guiqlanq yawdzanr bifnya-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Nymq-mr aqyawfnyaf gar khoer-anr mrluiv jir-euq mae. Aqyawfnyaf ghofkeuvler ngae, Kalizaq armawr kur uiq-awr nae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr mr-euq garkawv hawr-eu, aqcawq tsawrjeuq Kali-anr janlarni Miqyaer garma lavdanr-euq garkawv aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar zaqlanr deuq naeq-aer tiqkhaeq jawr-euq mae. Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqdeuq nav oekeuv-awr, Nawmaf Morseq-euq zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer baqkhof maeqdzaq maqyaeq nar, kakhof-eu jeq maqza nya laer aer-eu mae. Pawrluv hawr Baqnaqbar tsawrhaq khoerdeuq naeq-aer pyaer duidui-euq mae. Khoermirnae, garkawv khoer bi narhaq ler-eu laer Pawrluv Baqnaqbar hawr-eu aqyawfmaf lafkhoer-euq heumyav ghaq-anr tserdov-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq jawrgar bi le-euq mae. Khoerngae, Kalizaq armur aqyawfmaf-anr bi le dov-euq mae. Aqyawfmaf Pirnir mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq-anr can tsaev-awr khar irkeuv gar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dzawr maeqnaeq ngae, aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer duidui-eu mae. Aqyawfmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr lekeuv ngae, Kalizaq armur ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq aqyawfmaf-anr ha-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr kharmr kharshar-euq garkawv dawqtawvluf aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Aerkhawf, Paqliqsaer armur-euq lafkhoer jawr-eu Kali-anr janlar-euq tiqpav na deuq turlar-awr heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq baqkhof maeqdzaq yayaeq-awr, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awq laer dawq yabif taef-a. Khoermirnae, ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq uiqler-awr, garkawv khoer bawqdzaq-euq mae. Garkawv khoer-anr ghawqmyanrni bawqdzaq keuvlaf ngae, Beqtuvluv tur-awr aqyawfmaf-anr heulof-aer naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr janlarni, yawbae ngae nae nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr tserdov taq-euq mae laer nawmaf siqnya mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr siqnya-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr yawshawr saflar biflaf-eu lof-aer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr khawf bifnaeq-euq mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr khawf hageuf nga laer byacaevni mawrlar-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui hawr-eu aqyawfmaf laer maqsawr pav-a. Jan-eu mirnae Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bimuiq bishawr lar-euq mae. Tov-aer mar-iq, nymq-mr nawmaf aqjeq mirnae Miqyaer-anr tser mr haw le. Aqjeq mirnae aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq hawr-eu aqduimaf khawf maqdaq coer-eu kharbae zaqlanr deuq-euq kawqlanr-anr ciqpi naeq le. Aqdui kakhof-eu jeq za-euq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr dzanr baqdanae ma laer jan-eu ma. Aqyawfmaf khawf kakhof-eu jeq khoerlof-aer za taef-a. Khoerngae, uiqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf ciqcurni jawr, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv dzawrnaeq gar narhaq luf-eu mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr, aqcawq tsawrjeuq tsawrca lafkhoer zanqler paq-aer ghae jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae jeq mr-euq garkawv dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf dzawrnaeq ghaq ngae, Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aer gar narhaq sher. Yawbae ngae, Miqyaer aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr hawle-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov bijawr-eu tsawrhaq deuq-anr tserdov taq-euq mae laer, uqsoer Sirmoq dzawrnaeq laf-euq mae. Garkawv khoer-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq-anr khawf tsaq-eu mae. Yaerbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Heudeuq pyeuflar ghaq nar, ngar ghofle-awr, Daqbir-euq coq-ir taq-euq nymr-anr tsovpar le ma. Pyav-ir shav-ir taq-euq gar ngar lavmuiq-awr, nymr khoer nymr-anr khanqtur ma. Khoerngae, dzeurlar-euq tsawrhaq hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr uqmov kharjawr-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr sharpov taef-a. Heu-aq, arhuba nae garkawv heu bisiq laf-euq Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq mae. Khoermirnae, Miqyaer jawr paw ghoflar-euq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca khoerdeuq-anr lavshaq naeq-euq maqtsaq-a laer ngar noeq mir-a. Aerkhawf, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-euq yawjawf jeq taqdzaq. Khaqmiq taqsheu, shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq maqdzaq ni lan-awq laer, aqyawfmaf-anr sanqbof bofnaeq-eu tsaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-aq, arhuba nae meuq yawqmeuq navluf-eu lafkhoer dawq khoerdeuq maeqnaeq-eu tsawrhaq jawr-awr, jawrnan-anr uqduq tanqnymr lafkhoer gui maeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae tsawrhaq tserdov-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar naeq-aer aqdir awq meuq-anr bi ir ma laer ghaqkhaer deuq, aqyuif aqtsu deuq hawr-eu Kalizaq armur murlan-aer bawqdzaq tsaev-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-euq lafkhoer aqyuif aqtsu geuf taq-euq Baqsaqbav laer kur-eu Yurdav hawr-eu Siqlav-anr tserdov-awr bi ir-euq mae. Sanqbof heulof-aer bof-awr aqyawfnyaf nae bi yurghae-euq mae. Ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq-aq, Surliv mirkhanq hawr-eu Girlirciv mirkhanq-anr jawr-eu jan-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca nawmaf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Ngamaf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq nawmaf jawrgar oe-awr, nawmaf janbanq ni dawqmaeq le-eu garkawv yagaq-euq ma. Aqyawfmaf-anr ngamaf nae bi oe-euq maqngeur. Khoermirnae, ngamaf bawqdzaq-awr tsawrhaq tserdov-awr, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv naeq-aer ngamaf nae khaer-euq deuq nawmaf jawrgar bi oe-euq ma. Aqyawfnyaf-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gharduq shirgar maqguv-a. Khoermirnae, Yurdav hawr-eu Siqlav-anr ngamaf khaer-awr bi oe-euq ma. Sanqbof lafkhoer boftaq-euq garkawv deuq aqyawfnyaf nawmaf-anr dzawrnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, lanpaq-aer ghae-eu heudeuq maqngeur nar, khabae nuijeq nawmaf-anr maqciq pi naeq gar, Yawshawr Saflar khawf nuima tsaq taef-a. Ngamaf khawf nuima tsaq ma. Lanpaq-aer ghae-eu deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-euq lawrdzar, shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq taqdzaq, khaqmiq taqsheu, heudeuq maqmr ni lannya nar-aq, muiqdui dui taef-a. Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqyawfmaf dov-ir-awr, aqdir awq meuq-anr irkeuv ngae, Kalizaq armur kur uiq-awr, sanqbof khoerjae bifnaeq-euq mae. Sanqbof khoerjae gui ngae, aqyawfmaf ghaq za-awr laqkhaq caer duidui-eu mae. Yurdav hawr-eu Siqlav khawf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq-awr ghaq bif-awr, aqyawfmaf-anr bizif lar-euq mae. Khoergar tiqkhaeq jawr-euq nar, aqyuif aqnyir deuq nae aqyawfnyaf-anr khaerlef-eu deuq jawrgar nuisar of-eu lafkhoer bi ghofler-euq mae. Aerkhawf, Siqlav-aq, khoergar jawr yaf ma laer noeqtsaev-euq mae. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-aq, aqdir awq meuq-anr jawr yaf-awr, aqcawq naeq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-awr dawqmaeq maeq-euq mae. Tiqkhaeq dzeur nar, Pawrluv Baqnaqbar-anr cawq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeq yaf-euq meuq yawqmeuq navluf-anr ghovkhof-ir-awr, aqyuif aqnyir deuq aqjox-aer pyeufluf nga laer aqdui haw-ir beur. Baqnaqbar-aq, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq-anr khawf sheuqghae mawf-eu mae. Aerkhawf, dzeurlar ngae, aqyawfmaf Paqburlir mirkhanq-anr jawr ngae, Maqkuv aqyawfnyaf naeq-aer gar maqmr-ir ni, aqyawfnyaf-anr byaer yaf-euq mirnae, sheuqghae-eu maqtsaq-a laer Pawrluv noeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfnyaf yawkaq yawkhav-aer ja dzaq-awr ghawq-ir-euq mae. Baqnaqbar-aq, Maqkuv-anr sheuq-awr nae lawq-anr ur-awr, Gurbaqlur irjawr lanr-anr ir-euq mae. Kalizaq deuq nae guiqlanq yawdzanr bif-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr Pawrluv anaeq-euq mae. Khoernar, Pawrluv Siqlav-anr tserdov-awr sheuq-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf Surliv mirkhanq hawr-eu Girlirciv mirkhanq-anr candoe-awr, Kalizaq armur deuq ziflarni ghaq bif-euq mae. Khoerngae, Pawrluv Deuqbeq meuq hawr-eu Lurdalar meuq-anr irkeuv-euq mae. Lurdalar meuq-anr Tivmorseq laer kur-eu zaqlanr tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq aqma-aq, Kalizaq geuf-eu Yurdav ma mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, Heqlaqsar tsawrhaq mae. Lurdalar meuq hawr-eu Irgawrnir meuq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr sheuqghae mawf-eu mae. Tivmorseq-euq aqda-aq, Heqlaqsar tsawrhaq mae laer khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf siqnya-eu mirnae, aqyawf-anr bavkhov maeqdzaq yaeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf tiq meuq sair tiq meuq-anr irluf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq nae bawqdzaq tsaev taq-euq zanrtaq khoftaq deuq-anr zaqlanr deuq mrcaw ni maeqnaeq-euq mae. Khoermirnae, Kalizaq armur deuq jan-eu paw ghaqkhav lar-awr, tiqnan sar-iq tiqnan tsawrhaq myaqlar luf-eu mae. Aqsir mirkhanq-anr guiqlanq dawq maqya maeq-ir ni, Yawshawr Saflar aqyawfmaf-anr lavtsoeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Puqgir mirkhanq hawr-eu Gaqlaqtiv mirkhanq-anr irpav-euq mae. Mursir mirkhanq-euq mirkaq-anr irkeuv ngae, Beqturnir mirkhanq-anr urler ma laer aqyawfmaf noeq-eu khawf, Yeqsur-euq saflar maqbi urler-a. Khoermirnae, aqyawfmaf Mursir mirkhanq irpav ghae-awr nae Daqlor meuq-anr irkeuv-euq mae. Uqcif pawdzer mawrle-euq lafkhoer, Pawrluv maqgaq danrni tsawrhaq tiq ghaq yawfluf gar yamawr-euq mae. Khoerghaq Pawrluv-anr heulof-aer shar-eu mae. Maqgeqdawr ni mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr cawba lar-awq. Mawrle-euq lafkhoer Pawrluv khoerlof-aer yamawr ngae, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqler-awq laer, Miqyaer ngamaf-anr khaer-eu nga laer yasiq-euq ma. Khoermirnae ngamaf Maqgeqdawrni mirkhanq-anr yawkawr-aer le nyani laeqhmq-euq ma. Ngamaf lawq-anr ur-awr, Daqlor meuq-anr nae Saqmoqdaqlaer irjawvlanr dawrcoeni ir-awr, nishawq ngae nan Naqbawrlir meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar nae nar, Pirlirpiv meuq-anr lekeuv-euq ma. Meuq khoermeuq-aq, Maqgeqdawrni mirkhanq lafkhoer Lormav tsawrhaq nae daqtaq-euq meuq meuq ma mae. Ngamaf khoergar tiqkhaeq jawr-euq ma. Jawrnan keuvlar ngae, ngamaf guiqlanq sharduq jav dur laer noeq-awr, meuq meuq dzer jav-eu lawrbaq lawrdzer ir-euq ma. Ngamaf nuir-awr, khoergar uiqlar taq-euq zaqmiq aqbur deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Khoerngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Saqdiqlaer meuq-anr jawr-eu Luqdir laer kur-eu, nernav nav-eu saqpar anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq ngamaf maeq gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv-euq dawq narhaq geufni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr bi panlar-euq mae. Aqyawf hawr-eu aqyawf paeqzaq paeqzaq mazaq bartirsaq hageuf-euq mae. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr aqdirma-aer jan nga laer nawmaf noeq nar, ngaq heu nymr-anr davlar-awq. Luqdir ngamaf-anr shar duidui-eu mae. Arnan ngamaf guiqlanq sharduq-anr irluf ngae, jaqmawr mawrnya-eu naef ur-eu aqbur zaqkhav tiq ghaq ngamaf-anr halar-eu mae. Aqyawf-aq, shaevtsaq tsaq nya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq smrmuiq muiqlar-euq mae. Aqbur khoerghaq Pawrluv ngamaf-euq maeqnan cantae cantae-aer heulof-aer gur-eu mae. Tsawrhaq-eu deuq-aq, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq zaqkhav mae. Aqyawfmaf nawmaf kakhof-eu jeq za-eu garma maeqnaeq luf mae. Aqyawf khoerlof-aer gurgur-aer ghawqmya nan cantae keuvlaf ngae, Pawrluv maqnarhaq nanrni pyeuflar taq-awr, narkhan zeuv pyawr naef khoermawr-anr tae-euq mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr teughaq-euq lafkhoer nae dovle-awq laer ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Naef khoermawr aqyawf ngaejawr nae dovle-euq mae. Aqbur khoerghaq-euq yawsanr deuq aqyawfmaf pyur zakhaeq maqpar jav nga laer yasiq ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr tsovtaeq-awr, sanqpaq deuq-euq pafdzan dzanduq-anr gheughae-euq mae. Aqyawfnyaf-anr sanqpaq deuq jawrgar gheukeuv ghae-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Yurdav-euq tsawrhaq teu nyiq ghaq meuq suq saqlarni jawrluf mae. Aqdui Lormav-euq tsawrhaq khageuf-awr ur-eu maqtsaq-eu zanr aqyawfnyaf maeqluf-eu nga. Tsawrhaq armaf mafma deuq khawf, aqyawfnyaf-euq khoertav iqbax taq duidui-eu mae. Aqyawfnyaf maeqtsoeq nyaef le-awr, darkawq nae diq-awq laer, sanqpaq yawhuiq deuq dawq bif-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr yawkhav-aer diq-awr guv-anr nyaef ur-euq mae. Aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer lof de laer guv-eu aqyuif ghaq-anr dawq bif-euq mae. Guv-euq aqyuif ghaq khawf, sanqpaq deuq nae dawq bif yaf-euq lof-aer, aqyawfnyaf-anr guv-euq lafkhoer jav-euq ghanrcae lawv-anr nyaef ur-awr, aqyawfnyaf-euq aqkuir-anr khawf manqtawf nae tawf taeq taq-euq mae. Saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq sharshar-aer Miqyaer-anr car-awr jaceuq luf-eu mae. Guv-anr ur-eu deuq khawf, yawmuiq paq-aer narhaq luf-eu mae. Khoerngae, mirluv yawkhav-aer luvlar-awr, guv-euq dawqpae khawf nyaenyae-aer ghaelar-euq mae. Guv-euq larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, guv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq shmrcav deuq khawf galae jir le-eu mae. Guv-anr haw-eu aqyuif ghaq noeqlar-awr, guv-euq larghov dawqtawvluf pantaq-euq gar yamawr ngae, guv-anr ur-eu tsawrhaq dawqtawvluf caevdov jir-euq jeq nga laer noeq-awr, micaer ghawrdov-awr yawqhar yawqha tsawv saef-eu laer ghae-eu mae. Nawq-euq mawrdo-anr nawr tiqjeq taqjanr. Ngamaf yawqghaq navluf heugar jawrluf ma. Khoerngae, guv-euq aqyuif ghaq miqdzaq bi keuqlef-awr caev ur ghae-awr guv-eu mirnae, yawdzuq gan gan-aer Pawrluv hawr-eu Siqlav-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-eu mae. Maeqzaq nyiq ghaq-or, kakhof jeq zanya ni ngar aqjox-aer yajanr la? Sanqpaq Yeqsur-anr jan. Nawr hawr-eu nawq-euq miqsawrzaq dawqtawvluf, kakhof-eu jeq za taef-a. Khoerngae, aqyawfnyaf guv-euq aqyuif ghaq-anr hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-euq mae. Khoerngae, mirkuv-euq aqyuif ghaq aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr, diq nartaq-euq markhaeq-anr tsiqshawr naeq-euq mae. Aqyawf paeqzaq yawqghaq navluf bartirsaq hageuf-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr irkanr sheuqghae-awr hawqbyawr lawrnaeq-euq mae. Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf paeqzaq yawqghaq navluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Uqbya byalar ngae, sanqpaq yawhuiq deuq kuirlaf deuq-anr khaerghae-awr, heulof-aer bi tsafgaq ir-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr pyaeq-awq. Nawnyaf-anr pyaeqnaeq-awq laer sanqpaq yawhuiq deuq tsawrhaq-anr khaer-awr bi tsafgaq le-euq nga. Khoermirnae, nymq-mr kuv-awr nae dovlar-awr laqkhaq caer tavni ghofler-awq. Nganyaf Lormav tsawrhaq khawf, yarkhaq maqdar-aer, aqyawfmaf aqcawq-euq maeqshi nganyaf-anr diq-awr, kuv-anr nyaef ur-euq mae. Nymq-mr nganyaf-anr ciqcurni pyaeqnaeq laf-eu laer ghae le laq? Maqgeu. Aqyawfmaf nganyaf-anr bisheuq dov le le. Kuirlaf khoerdeuq sanqpaq yawhuiq deuq-anr tsafgaq naeq ler ngae, aqyawfnyaf Lormav tsawrhaq mae jer laer yagaq ngae, guv duidui ir-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf oe-awr aqyawfnyaf-anr iqbax sharpyaeq le-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr kuv-anr nae sheuqdov-awr, meuq heu meuq-anr nae dov ir naeqlaf laer shar-eu mae. Aqyawfnyaf kuv-anr nae dov ir-awr, Luqdir-euq irkanr le-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghaq bif-awr, meuq khoermeuq-anr nae dov ir-euq mae. Khoerngae, Pawrluv hawr Siqlav Tersaqlorni meuq-anr irkeuv-euq mae. Khoergar Yurdav Zanrdawq khawqnymr jav-eu mae. Aqmyanmyan lof-aer Pawrluv Zanrdawq khawqnymr-anr davler-euq mae. Jawrnan smq nan keuvni yaerbof-anr ghoeghoe-aer aqyawfmaf naeq-aer ja sawr-euq mae. Kali-aq, yashir dan-awr shir-euq gar nae ya ghofdaef lar mae laer maeqduq naeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr jamaeq naeqluf-eu Yeqsur heughaq Kali mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq Kali-anr janlar-awr, Pawrluv hawr Siqlav-anr gawfler-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Heqlaqsar tsawrhaq ghawqmyani hawr-eu myavpyawq narmaer jav-eu zaqmiq aqbur deuq khawf yawmyaq mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq myavnav-eu mirnae, gar maqjav-eu tsawrhaq yawdoer deuq-anr dae uq-awr, meuq khoermeuq bi luiqgha lar-euq mae. Aqyawfmaf yaqsoq-eu nymr-anr caev ur ghae-awr, Pawrluv hawr Siqlav-anr tsawrhaq khoermyani-euq maeqshi gheudov-eu laer pov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf-anr maqpov mawrnya-eu mirnae, yaqsoq hawr-eu cawqdeuq-anr muiq-eu sanqpaq jawrgar gheu ghae-awr gurgur-aer heulof-aer aer-eu mae. Mirtsaq dawqtawvluf-anr bisuq saflarni janr-eu deuq, heugar khawf oekeuv-euq ngar. Yaqsoq aqyawfmaf-anr ha-euq mae. Yeqsur laer kur-eu sanqpaq nuighaq jawr mae laer aer-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf sanqpaq Gersaq nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr leurluf-eu mae. Khoergar uiqlar-euq deuq yagaq ngae, nuima suqsaq duidui-eu mae. Aqyawfmaf yaqsoq hawr-eu cawqdeuq pyur bidov dan-awr, aertsaev taq-euq sanqbof bibof-awr pyaeqnaeq-euq mae. Khoerngae, aqyuif aqnyir deuq uqcif saerghanr ma-aer Pawrluv hawr Siqlav Beqlir meuq-anr bi ir-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar irkeuv ngae, Yurdav zanrdawq khawf nymr-anr davler-euq mae. Khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq navmaqtser sharnoeq nya-awr, aqyawfmaf nuima keuvkeuv-aer Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Garkawv khoer tsaq maqtsaq nga laq laer yasiq ni, yawqnan navluf yaerbof-anr povtser hawluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer ghawqmya ghaq Kali-anr janlar-euq mae. Myavpyawq jav-eu Heqlaqsar ma deuq hawr-eu zaqyo aqli deuq khawf ghawqmyani janlar-euq mae. Pawrluv Beqlir meuq-anr Miqyaer-euq dawq maeqluf-eu garkawv, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq yasiq ngae, khoergar ir-awr, tsawrhaq armaf mafma-anr nuima lavpaer-awr nae bi luiqgha lar-euq mae. Khoerngae, aqyuif aqnyir deuq Pawrluv-anr iqmalavshav pawdzer bi ir-euq mae. Aerkhawf, Siqlav hawr Tivmorseq-aq, khoergar jawryaf-euq mae. Pawrluv-anr sheuq ha ir-euq deuq Aqteq meuq-anr sheuq ha keuv ir-euq mae. Siqlav hawr Tivmorseq khawf, aqyawf jawrgar yawkawr-aer oe laer tsaf anr lef-euq mae. Pawrluv Aqteq meuq-anr jawrluf ngae, meuq meuq lanni tanqpanq aqmawr mawrkawr taef-aer byanluf gar yamawr ngae, nuima maqsar ni pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf zanrdawq khawf nymr-euq lafkhoer, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq naeq-aer ja sawr-awr, yawqnan navluf laev-anr khar mawrle-euq tsawrhaq deuq naeq-aer khawf ja sawr-euq mae. Khoerngae, zaqsiq tsawrganr byan-eu Erpirgurluv hawr-eu Saqdawr-ir armaf-anr keuq-eu tsawrhaq deuq khawf, Pawrluv naeq-aer ja sawr-euq mae. Aqcawq-euq dawq ur-awr ja ja-aer can-eu tsawrhaq teughaq aqjeq aermawf-eu nga. Aqyawf-aq, yawqkhanq yawqmir yawf-euq miqyaer deuq-euq garkawv maeq-eu lof-aer dur nga. Yeqsur-euq garkawv hawr-eu ghofdaef lar-euq garkawv Pawrluv maeq-eu mirnae, tiqdeuq nav khoerlof-aer aer-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf Pawrluv-anr aqli gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr maeqluf-eu garkawv yawshuif teu, ngamaf khawf siqnya mae lor. Zanqler paq-aer ghae-eu garkawv nawr maeq gar ngamaf yagaq-eu mirnae, garkawv khoerdeuq-euq dawqtsuif ngamaf siqnya mawf mir-a. Aqteq meuq-anr jawr-eu deuq hawr-eu khoergar jawr-eu daqyan deuq-aq, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq ja-awr narhaq gar taef-aer nuima anr-eu mae. Aqteq meuq-anr jawr-eu deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf miqyaer deuq-anr yawzeu baw duidui gar ngar yamawr-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar doe doe-aer can-awr nawmaf uqduq tanq-eu deuq-anr hawngae, maqsiq nya-eu Miqyaer-euq gharduq laer boftaq-euq lawrduq tiqtsanr ngar mawr-eu ma. Nawmaf maqsiq nya khawf, uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq garkawv, mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-anr uvlanr-eu ghaq mirnae, tsawrhaq-euq laf nae tsov-euq uqduq tanqnymr-anr jawr-eu maqngeur-a. Tiqjeqpaq jur-eu lof-aer, tsawrhaqzaq nae aqyawf-anr maqbi ngaeqghae dan teq naeq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr yawdaef bidaef-awr saf bi ghawr-euq uqtaf, yawqjeq navluf bif-eu ghaq mae. Tsawrhaq tiq ghaq or nae mirkhanq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr aqyawf bae-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr bijawr byan taq-euq mae. Aqyawfmaf yawdaef yadaef-eu aryamq hawr-eu yajawr-eu mirkaq ardanq bae ngae nae laeqhmq taq-awr toftsaq jir taq-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr pov lafkhoer sawv haw-awr yamawrni, Miqyaer tsawrhaq-anr baetaq-euq mae. Aqdir aernar, aqyawf-aq, aqdui yawqghaq navluf naeq-aer maqkaq-a. Miqyaer baqdanae aqdui yawdaef daefluf-eu uqtaf, lufnya lavnya-eu hawr-eu jawrluf ma. Nawmaf dawqcar bof-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer tiqdeuq nav nae boftaq-euq lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq ngeur nar, Miqyaer-aq, tsawrhaq nae noeqdov-awr janr taq-euq pyur, shuir, khaqlo-eu mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer aqdui noeq-eu maqtsaq-a. Dzeurlar ngae tsawrhaq nae maqsiq-aer mr-eu deuq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer dawq bif-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. Miqyaer nae khoerghaq-anr tserdov taq-euq mae laer, tsawrhaq yawqghaq navluf yasiq ni aqyawf-anr shir-euq gar-anr nae bi ghofdaef lar-euq mae. Shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq garkawv aqyawfmaf yagaq ngae, tsawrhaq tiqpav na deuq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer aer uir-eu mae. Aerkhawf, teu-euq garkawv par narhaq mawfnya siq laer tiqpav na deuq aer-eu mae. Khoerngae, Pawrluv aqyawfmaf jawrgar nae dov ir-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiqpav na deuq Kali-anr janlar-awr, Pawrluv-anr gawflar-euq mae. Daqyawrnaqsir laer kur-eu aqli gawqjawq-anr bawqdzaq-eu armaf lafkhoer jawr-eu tiq ghaq keuq-awr, Daqmaqlir laer kur-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq hawr-eu nuideuq khawf keuq-eu mae. Khoernar, Pawrluv Aqteq meuq-anr nae dov-ir-awr, Gawrliqtu meuq-anr ir-euq mae. Khoergar, Bawqtuv mirkhanq-anr daefle-euq Aqgurlav laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq hawr-eu aqyawf-euq nymrdanq Birgirlav, Irdaqlir mirkhanq-anr nae lavtaq-awr jawrgar tanqpuq-euq mae. Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-ir-euq mae. Aqnyaf dzerzaq lof-aer Pawrluv saqpar saeqghawv guf anq-eu mirnae, Pawrluv aqyawfnyaf naeq-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq Kali-anr janlarni, jawrnan yawqnan navluf Zanrdawq khawqnymr lafkhoer Pawrluv laejae laejae-aer ja sawr-euq mae. Siqlav hawr-eu Tivmorseq maqgeq dawrni mirkhanq-anr nae oekeuv ngae, Pawrluv Yeqsur-aq Kali mae laer Yurdav tsawrhaq-anr jamaeq naeqluf-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr pyaer pyaer-aer ja bu ja doer ngae, Pawrluv aqyawf-euq paerkhanq pyuq khar-awr nae heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf-euq iqbax nawmaf-euq khoertav javluf-ur. Ngaq-anr maqtaf. Iqnan nae nar, ngar aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr maeq-ir ma. Khoernar, aqyawf khoergar nae dov-ir-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Tirtuv Yurtuq laer kur-eu ghaq-euq nymr-anr ir-euq mae. Aqyawf-euq nymr-aq, Zanrdawq khawqnymr-euq dawqpae jav-eu mae. Zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif Gaqlirpuv laer kur-eu ghaq hawr-eu aqyawf-euq miqsawrzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu ghawqmya ghaq khawf, Pawrluv maeqgar yagaq ngae, jan-awr bartirsaq hageuf-euq mae. Uqcif paw tiq mir Pawrluv-anr mawrle-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq le-euq mae. Taqguv. Nawr ciqcur-aer maqjawr ni maeqtaer tae-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Aqcawq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar nya-ar. Meuq heu meuq-eu lafkhoer ngaq-euq tsawrhaq ghawqmyani jawr ma. Pawrluv khoergar tiqkhof uqtaf bala kof siq jawr-awr, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqgaqyar mirkhanq-anr Gaqliqoq dzoeqdzaq ngae, Yurdav tsawrhaq nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, Pawrluv-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer yarkhaq dar-eu nymr-anr sheuqghae-euq mae. Tsawrhaq heughaq aqcawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maqtsaq ni, Miqyaer-anr uqduq bi tanq-eu laer maershuir shuirluf-eu mae. Yurdav tsawrhaq deuq-or, garkawv heu maqtsaq maqdawr jeq hawr-eu yawlaeq jeq janr-eu ngeur lawnmr-aq, ngar or or-aer nawmaf ja gar narhaq ma. Aerkhawf, dawqdeuq, tsawrmyanr deuq hawr-eu nawmaf-euq zanrdawq khofdawq-anr taf-eu garkawv pyeuf-eu mirnae, nawmaf yawqha yawqha janr-awq. Heulof-aer ghae-eu garkawv-anr ngar yarkhaq maqdar mawf nya. Khoernar, aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu nymr nae taedov-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Zanrdawq khawqnymr-euq aqyuif smrdeq-anr gheudov-awr, yarkhaq dar-eu nymr-euq maeqshi diqnaeq-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Gaqliqoq-aq, garkawv khoer aqyawf-anr tiqjeq-iq maqtaf-eu lof-aer jawr-eu mae. Pawrluv khoergar tiqkhaeq jawr-awr, aqyuif aqnyir deuq-anr ghawqdawq tsaf-awr, lawq-anr ur-awr Surliv mirkhanq-anr ir-euq mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqyawf nae aertsaev taq-euq lof-aer Gaeqjaeq meuq-anr irkeuv ngae, aqyawf uqduq jaev-euq mae. Aqyawfmaf Erpersu meuq-anr irkeuv ngae, aqnyaf dzerzaq khoergar bijawr yaf-euq mae. Pawrluv-aq, Zanrdawq khawqnymr-anr urler-awr, Yurdav tsawrhaq deuq naeq-aer ja sawr-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tiqkhaeq par jawrnaeq laf siq laer shar-eu khawf, aqyawf maqghae nya-eu mirnae, ghawqdawq heulof-aer ngaeqnaeq-euq mae. Miqyaer nuima tsaq nar, ngar nawmaf jawrgar par ghoflar ma. Khoernar, aqyawf lawq-anr ur-awr Erpersu meuq-anr nae dov-ir-euq mae. Pawrluv Gaersaqler meuq-anr lekeuv-awr, khoergar nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Khoergar jawr-eu Kalizaq armur-anr dawqcawq puq naeq-awr, aqdir awq meuq-anr ir-euq mae. Khoergar tiqkhaeq jawr-euq nar dov-ir-awr, Gaqlaqtiv mirkhanq hawr-eu Puqgir mirkhanq doe doe-aer ir-awr, zaqlanr dawqtawvluf-anr ghaq bif-euq mae. Khoerngae, Aqleqsaqdur meuq-anr daefle-euq Aqpawrluv laer kur-eu Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Erpersu meuq-anr oekeuv-euq mae. Aqyawf-aq, dawqzawr ngaeqnya-awr yaerbof zawr siqnya-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ya dzaw-awr nuima keuv duidui-eu lafkhoer, Yeqsur-euq garkawv duf yawr ni maeqnaeq nya-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, Yorhaq-euq bartirsaq-anr siqnya-eu taefmae. Zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer aqyawf nuima khaqduq ni maeqdanq bae-euq mae. Birgirlav hawr-eu Aqgurlav aqnyaf dzerzaq aqyawf maeq-eu dawq yagaq ngae, aqyawf-anr kur-awr, Miqyaer-euq garkawv dawrcoeni yawmuiq-aer maeqnaeq-euq mae. Aqyawf Aqgaqyar mirkhanq-anr irmawf-eu mirnae, aqyuif aqnyir deuq aqyawf-anr ghaq bif-awr, khoergar jawr-eu zaqlanr deuq aqyawf-anr hani sanqbof bofanr naeq-euq mae. Aqyawf khoergar irkeuv ngae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae janlar-euq tsawrhaq deuq-anr yawkhav-aer cawba naeq-euq mae. Yeqsur-aq Kali mae laer yaerbof-anr panpan-aer tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi, Yurdav tsawrhaq naeq-aer tsawrpyaer pyaer ngae, aqyawf nae pyaer ghaq-euq mae. Aqpawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr ngae, Pawrluv Erpersu meuq-anr irkeuv-euq mae. Khoergar, zaqlanr-eu myav ghaq-anr tanqpuq-awr, Nawmaf Kali-anr janlar ngae yawshawr saflar za maqlor laer narhaq-euq mae. Yawshawr saflar jawr mae laer ngamaf maqgaq haw-aq siq laer aqyawfmaf aerkhof naeq-euq mae. Tov-aer mar-iq, nawmaf bartirsaq aqgeu jeq-anr hageuf-eu le laer Pawrluv narhaq ngae, Yorhaq-euq bartirsaq-anr hageuf-eu ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Yorhaq-euq bartirsaq khoer-aq, iqbax noeqpov gar taf-eu mae. Ngaq-euq maeqnan oe-eu ghaq-anr jan-awq laer Yorhaq tsawrhaq khoerdeuq-anr maeqnaeq-euq mae. Khoerghaq Yeqsur mae laer Pawrluv aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq hageuf-eu mae. Pawrluv aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, Yawshawr Saflar zafkale-awr, aqyawfmaf dawqbav bav-eu uqtaf, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq mae. Aqyawfmaf 12 ghaq byan-eu mae. Khoernar, Pawrluv nuima khaqduq ni Zanrdawq khawqnymr lafkhoer bala smr siq byanni, Miqyaer Mirkhanq-euq garkawv ja ja-aer yawkhav-aer maeqnaeq-euq mae. Tiqpav na deuq nuima ghanr-awr maqjan-aer, aqcawq-euq maeqshi Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Khoerngae, Pawrluv hawr-eu zaqlanr deuq aqyawfmaf-euq lafkhoer nae dov-ir-awr, Durlaq nmr-euq dawqmaeq maeq-eu nymr lafkhoer yawqnan navluf ja sawr-euq mae. Aqyawf nyiq khof byanni khoerlof-aer janr-euq mirnae, Aqsir mirkhanq-anr kharjawr-eu tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Heqlaqsar tsawrhaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yagaq-euq mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq mae. Khoernav maqtser, Pawrluv nae geuf-eu lafsif maqaer, ghaq-euq saqpar maqaer, nar-eu gawr-eu deuq jawrgar yurghae-awr ghofdav naeq ngae, nargawr taqler-awr, naef yawjawf deuq khawf dovle-eu mae. Khoerngae, naef taedov taedov-aer can-eu Yurdav tsawrhaq tiqdeuq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer heulof-aer aer-eu mae. Pawrluv dawqmaeq maeqluf-eu Yeqsur khoerghaq-euq tsawrmyanr uqmov, nawmaf dovle-awq laer ngar dawq bif-eu ma. Khoerlof-aer janrluf-eu deuq-aq, Geqbar laer kur-eu Yurdav tsawrhaq-euq pirma aqyuif ghaq-euq aqli shif ghaq khawf keuq-eu mae. Khoerngae, naef yawjawf deuq aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar Yeqsur-anr khawf siqnya-awr, Pawrluv-anr khawf siqnya ma. Aerkhawf, nawmaf teu aqsur ghaq le? Khoernar, naef yawjawf ur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr bidawf ghae-awr, aqyawfmaf-anr dawf ghaq-awr nae yawkhav-aer diq nar diq gawr naeq-awr, nymr khoer nymr-anr nae nermyawvni bicaevdov ghae lef-euq mae. Erpersu meuq-anr jawr-eu Yurdav hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq deuq khawf, garkawv khoer-anr yasiq ngae, guv duidui-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq ghawqmyani lar-awr, yawqha nae mrlaeq shar ca-eu jeq jadov-eu mae. Mawrloq loq nya-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf, sanqbof pardmq baf uiqlaf-awr, aqcawq-euq maeqshi kuiqdzae-euq arpoeq sawr haw ngae, ngaq muir byav poeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mirnae, mirkhanq doeni gaq-ir-awr ghaq zawr khav-eu mae. Garkawv khoerdeuq pyeuflar ghaq-awr, Maqgeqdawrni hawr-eu Aqgaqyar mirkhanq irtsaev ghae-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le ma laer Pawrluv noeqtsaev-euq mae. Ngar khoergar le ghaq nar, Lormav meuq-anr khawf yale nga siq laer aqyawf aer-eu mae. Khoernar, aqyawf-anr cawba-eu deuq-euq lafkhoer nae Tivmorseq hawr-eu Erlaqdur aqnyaf-anr Maqgeqdawrni mirkhanq-anr bi le-awr, aqyawf-aq, Aqsir mirkhanq-anr tiqkhaeq par jawrnav yaf-euq mae. Khoerngae yamq-anr Kali garkawv baqdanae suqsaq duidui lar-euq mae. Deqmeqdeqlir laer kur-eu pyur yur-awr, aqdeqmir miqyaer ma lawrguir guirzaq taev-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf baqdanae pyur taev-eu deuq smrmuiq muiqdui dui lar-euq mae. Aqyawf pyur taev-eu deuq hawr-eu khoerlof ghae gar mr-eu deuq kur uiq-awr nae aer-eu, Cawqdeuq-or, gar-eu baqdanae aqdui smrmuiq muiqlar-eu ma laer nawmaf siqnya mae. Tsawrhaq-euq aqlaf nae taev-eu miqyaer deuq-aq, Miqyaer maqngeur-a laer, Pawrluv khoerghaq aer aer-aer, Erpersu meuq-anr taef-aer maqngeur-eu, Aqsir mirkhanq doeni khawf, aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-anr maershuir shuir-awr nuima lavpar luf mae. Toir! Khoermirnae, aqdui-euq gar heu tsawrmyanr cawq-iq ghaq yaguv-eu uqtaf, huiq-eu manr-eu aqdui Miqyaer ma-euq lawrguir khawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Khoernar, Aqsir mirkhanq hawr-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf uqduq tanq-eu huiqdui dui-eu Miqyaer ma-euq yawshaef khanqsaer khawf, piq-ir beu-ir gar khanqlanr duidui paq-aer ghae taef-a. Aqyawfmaf dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, nuima paer duidui lar-awr heulof-aer gur-eu mae. Erpersu tsawrhaq-euq Aqdemi Miqyaer ma, huiqdui mawr duidui mae. Khoernar, meuq meuq lan-aer luiqgha lar-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv naeq-aer canluf-eu Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu Gaqyur hawr-eu Aqliqdaqgur-anr ngaeq-awr, yawmuiq buiduq-anr tsanr ghae-euq mae. Pawrluv tsawrhaq armaf mafma jawrgar ur-ir mawf-eu khawf, zaqlanr deuq aqyawf-anr maqbi ur-ir-a. Pawrluv-euq cawq Aqsir mirkhanq-euq sanqpaq tiqpav na deuq khawf, yawbuiq buiduq-anr taq ur-ir laer dawqtsaf tsaf-anr lef-awr aqyawf-anr shar-eu mae. Khoerngae, uiqler-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq tiqjeq gurgur-aer lawfgha duidui luf-eu mae. Aqyawfmaf myaqni tiqpav aqjeq mirnae uiqlar-euq la laer maqsiq nya. Khoerngae, Aqleqsaqdur-anr sheuqdov lef-awr, Yurdav tsawrhaq nae aqyawf-anr aqcawq-euq maeqshi daeq ur ghae-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerdeuq-anr garkawv ja shaw naeq-eu laer Aqleqsaqdur aqlaf bafdir-euq mae. Aerkhawf, aqyawf Yurdav tsawrhaq nga laer aqyawfmaf yasiq ngae, naqliq 2 laf byanni aqyawfmaf dawqtawvluf tiqkawv lof-aer heulof-aer gur-eu mae. Erpersu tsawrhaq-euq Aqdeqmir Miqyaer ma, huiqdui mawr duidui mae. Meuq-euq sanqpaq yawhuiq ghaq nae aqyawfmaf-anr ciqcurni bijawr heulof-aer aernaeq-euq mae. Erpersu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-or, Erpersu meuq-aq, huiq-eu manr-eu Aqdeqmir miqyaer ma-euq lawrguir hawr-eu mq-anr nae gale-euq mawrkawr-anr jeqhmq taq-euq meuq mae laer maqsiq nya-eu aqsur ghaq jawr la? Garkawv heudeuq-anr tsawrpyaer pyaer khar maqza-eu mirnae, nawmaf ciqcurni jawr paq-aer ghae-eu uqtaf, maqsar noeq-aer luiqgha-eu maqtsaq-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, zanrdawq khawqnymr-anr tawrjoe joe-euq maqngeur-aer, aqduimaf-euq miqyaer ma-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khawf maqngeur gar nae, nawmaf aqyawfmaf-anr heugar sheuqlef-eu nga. Deqmeqdeqlir hawr-eu aqyawf-euq cawq pyur taev-eu deuq-aq, tiqghaq na yarkhaq ja mawf nar, yarkhaq dar-eu nymr pan-eu arnan khawf jav-awr, sanqpaq deuq khawf jawr mae. Aqyawfmaf yawkaq yarkhaq bija-awq. Nawmaf nuijeq-eu garkawv narhaq mawf nar, uiqler-awr yarkhaq dar-eu arnan-anr bidar tsaev taef-a. Garkawv tiqjeq maqjav gar nae iqnan luiqgha lar-euq heu-aq, aqcawq aqdui-euq yawlaeq nyaeflav gar khanqlanr khar za-eu mae. Aqjeq mirnae khoerlof-aer uiqler-euq le laer aqcawq narhaq lar nar, aqdui yawduq duq-aer tiqjeq-iq maqaer khofnaeq nya-a. Khoerlof-aer aernaeq ghaq-anr uiqlar-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghawq-ir-euq mae. Luiqgha-eu khoer tsof-ir-euq nar, Pawrluv zaqlanr deuq kur-awr ghaq bif-euq mae. Khoernar, ghawqdawq tsaf-awr Maqgeqdawrni mirkhanq-anr ir-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq doeni ir ghae ngae, zaqlanr deuq-anr dawqmaeq maeq mae-aer ghaq bif yaf-awr, Heqlaqsar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Khoergar bala smr siq byanni jawr-awr, lanq-anr ur-awr Surliv mirkhanq-anr ghofler-eu laer ghae ngae, Yurdav tsawrhaq Pawrluv-anr saef-eu laer tovluf-eu mirnae, Maqgeqdawrni mirkhanq paw ghof-ir ma laer aqyawf noeqtsaev-euq mae. Pawrluv naeq-aer ir-euq deuq-aq, Beqlir meuq-anr jawr-eu Burluv-euq aqli Sorbaqdaqlur, Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Aqliqdaqgur hawr-eu Seqguqdur, Deqbeq meuq-anr jawr-eu Gaqyur hawr-eu Tivmorseq, Aqsir mirkhanq-anr jawr-eu Durjir hawr-eu Daqlorbeq heudeuq mae. Aqyawfmaf jeqhu ir-awr, Daqlor meuq-anr ngamaf-anr dawqluf-eu mae. Daeqtser maqdawv-euq kaqmur dzaq-eu yawbui dzeur ghaq-awr, ngamaf Pirlirpiv meuq-anr nae lawq-anr ur-awr nae dov-ir-euq ma. Ngaq nan byanlar ngae Daqlor meuq-anr irkeuv-awr, aqyawfmaf-anr dzoer-awr, khoergar shif nan jawr-euq ma. Tiqjaw lafkhoer yawbae ngae mir, ngamaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr dzaqtaf dawrtaf-eu laer uiqler-euq ma. Pawrluv nishawq ngae nan dov-ir-eu laer ghae-eu mirnae, saerghanr caerlar ngae keuvni dawqmaeq maeq-euq mae. Ngamaf uiqluf-eu laftav tavsaq tiv-anr tsirkhmq ghawqmyani doftaq-euq mae. Urdur-kur laer kur-eu zaqguq tiq ghaq larghov zaq-anr nuirluf-eu mae. Pawrluv dawqmaeq ghawqmyanrni maeq-euq mirnae, zaqguq khoerghaq yuf yoer ngeur lar-awr yufkhav-euq mae. Aqyawf yufkhav luf ngae, nymr smq tiv gorgar nae gaka ghae-awr, aqcawq aqyawf-anr baftur-ir ngae shirdzeur-euq mae. Khoerngae, Pawrluv zaqguq khoerghaq gar gar irka-awr, zaqguq khoerghaq-anr byarcuf-awr nae aer-eu, Taqlawq gha. Aqyawf saf maqtsaev nga siq. Khoernar, irkanr par ghofdav le-awr, kaqmur ngawq pyaeq-awr dzaq-euq mae. Aqyawfmaf naeq-aer ghawqmyanrni ja sawv-awr, uqbya byalar-awr nae taef-aer dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf zaqguq khoerghaq-anr yawdaef-aer yasheuq khof ghae-eu mirnae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Pawrluv nae laeqhmq taq-euq lof-aer ngamaf lawq-anr ur-awr, aqtsov meuq-anr jeqhu ir tawq-euq ma. Aqyawf khoergar keuvni kuirzoq ir-awr, ngamaf naeq-aer lawq-anr urlar-euq mae. Aqyawf ngamaf-anr aqtsov meuq-anr tanqdzoer ngae, ngamaf aqyawf-anr lawq-anr bi urlar-awr, Maeqdurleq meuq-anr ir-euq ma. Nishawq ngae nan Cir-or irjawvlanr dawqpae irkeuv-euq ma. Sarpaeq ngae nan Saqmor irjawvlanr irkeuv-awr, paeqzar ngae nan Maeqleqdur meuq-anr irkeuv-euq ma. Aqsir mirkhanq-anr aryamq maqbi jir-eu gharduq, Erpersu meuq-anr maqnaq-aer, maeqhu paw ir ghae ma laer Pawrluv noeqtsaev taq-euq mae. Ghaenya nar, Beqdeqgawrdeq yawbui bui-eu arnan-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr nyani aqyawf yawkawr-aer irmawf-eu mae. Pawrluv Maeqleqdur meuq-anr jawrluf ngae, Erpersu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr bi kur laqler-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf jawrgar oekeuv ngae, Pawrluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar Aqsir mirkhanq-anr lar baebae ngae nae nawmaf naeq-aer kharjawr ngae, ngar aqjox-aer janr-euq garkawv nawmaf siqnya-eu mae. Ngar nuima nanqyuni taq-awr myavbir dovdov-aer Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-euq ma. Yurdav tsawrhaq ngaq-anr saef-eu laer tov-euq mirnae, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yadaq-euq garkhawf nawmaf siqluf-eu mae. Nawmaf-anr gardanr tsoeq-eu jeq maqmaeq ni zaftaq-eu tiqjeq-iq maqjav. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi maqaer, tsawrnymr-euq lafkhoer maqaer, ngar nawmaf-anr dawqtawvluf maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf, nawmaf Miqyaer-euq maeqshi iqbax noeqpov-awr, ngamaf-euq Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq laer yawkhav-aer maeqnaeq-euq ma. Nymq-mr Yawshawr Saflar nae ngaq-euq nuima-anr ganrdzanq taq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf-eu ma. Khoergar ngaq-euq khoertav aqjeq keuvle-eu laer ngar maqsiq. Smrcav hawr-eu shaq-eu zanq-eu jeq ngaq-anr dawqluf mae laer, meuq yawqmeuq navluf-eu lafkhoer jawr ngae, Yawshawr Saflar ngaq-anr byacaevni aernaeq laf luf mae. Ngaq-euq daefzir gharduq ngar tiqjeq-iq maqshar noeq. Ngaq-euq mawrdo khawf poeqlawq baw ma laer maqsawr. Ngar yacan garma heukanr canli-awr, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr bimr laf-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byan-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv yamaeq yatsov naeq nar-aq ghaq ma. Miqyaer mirkhanq-eu garkawv ngar cancan-aer nawmaf-anr maeqnaeq-eu ma. Aqkar nar, nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq pyawqnaq-anr maqpar yamawr-ar laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq yashir-euq khawf, iqbax khoer ngaq-euq khoertav maqjav laer, iqnan ngar nawmaf-anr aer duq naeq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngar zaftaq-awr, nawmaf-anr maqmaeq naeq-eu tiqjeq-iq maqjav. Yawshawr Saflar nae nawmaf-anr armaf lafkhoer nae tserdov-awr aqyuif aqtsu bigeuf-eu mirnae, nawmaf yawqhar yawqha yan yan-aer daef-awr, armaf maqlan-euq gharduq khawf yanr-awq. Aqyawf-euq shiq nae zeur khoftaq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr bosav-awq. Ngar dov-ir dzeur nar, zawr khaq-eu khaqyaer deuq nawmaf jawrgar urlar-awr, yawr yawrmaf-anr lavcawv lar taef-a laer ngar siqnya ma. Khoeruqtaf, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq dovlar-awr nae, zaqlanr deuq-anr maershuir shuir-awr, aqyawfmaf-euq maeqnan cantae larni, yawtsaq yawdawr dawq-anr ja pyawv taef-a. Khoermirnae, nawmaf yawbeur beur-aer jawr-awq. Ngar smr khof byanni uqcif nanrghanr maqaer, maqnaqler ni myavbir dovdov-aer nawmaf yawqghaq navluf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gar taqngae. Nymq-mr, ngar nawmaf-anr Miqyaer aqlaf lafkhoer hawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-eu dawq lafkhoer bijawr yaf ma. Guiqlanq yawdzanr-eu dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, muiqlar shawrlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer nawmaf tiqkawv lof-aer jeqbir yaza-eu mae. Ngar-aq, tiq ghaq-euq-iq pyurshuir-anr khawf, dm ghaq dm lmr-anr khawf maeqjuir maqjuir haw-a. Ngar hawr-eu ngaq naeq-aer jawr-eu deuq geufdzawf-eu jeq zani, ngaq-euq aqlaf heu nyiq laf aqmyanluf bifluf mae laer nawmaf siqnya mae. Nawmaf khawf, khoerlof-aer gar yawkhav khav-aer mrmr-aer, ghaq baq-eu deuq-anr ya cawba nyani, ngar yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr mr maeqnaeq-euq ma. Bif-eu ghaq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Pawrluv khoerlof-aer ghaq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf naeq-aer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf yawkhav-aer ngoerngoer-aer, Pawrluv-euq kawqlanr byartaeq-awr maeqcur cur-euq mae. Aqkar nar, nawmaf ngaq-euq myavpyawq-anr maqpar yamawr-ar laer Pawrluv nae aer-euq dawq khoerdawq baqdanae aqyawfmaf noeqshaq duidui-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf Pawrluv-anr lawq jav gar sheuq ha naeq-ir-euq mae. Aqyawfmaf-anr ghawq-euq nar, ngamaf lawq-anr urler-awr, dawrcoeni ir-awr, Gawrsav irjawvlanr irkeuv-euq ma. Nishawq ngae nan, Lawrduv irjawvlanr irkeuv-awr, khoergar nae Baqdaqlar meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar ngamaf Pirnir mirkhanq-anr ir-eu lawq tiq lawq-anr urler-awr irghae-euq ma. Gurbaqlur irjawvlanr yamawr ngae, nanrma gakhaeq pawnae Surliv mirkhanq-anr ir-euq ma. Lawq khoerlawq Durluv meuq-anr myawq bafka-eu mirnae, ngamaf khoergar yaf ir-euq ma. Ngamaf khoergar jawr-eu zaqlanr deuq-anr povmawr-awr, khoergar 7 nan byanni jawrnaq mr-euq ma. Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr, Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr taqle laer zaqlanr khoerdeuq Pawrluv-anr aernaeq-euq mae. 7 nan byanlar nar, ngamaf maeqhu paw irghae-euq ma. Aqyawfmaf hawr-eu aqyawfmaf-euq miqsawrzaq dawqtawvluf meuq meuq dzer keuvni ngamaf-anr sheuq ha le-euq mae. Ngamaf dawqtawvluf iqmalavshav lawdzer pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Khoernar, tiq ghaq tirghaq ghawqdawq ngaeq-awr ngamaf lawq-anr urler-euq nar, aqyawfmaf irkanr ghofler-euq mae. Ngamaf Durluv meuq-anr nae Baqdawrleq meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar jawr-eu Kalizaq deuq naeq-aer dzoer-awr, aqyawfmaf naeq-aer 1 nan cawqtaf-euq ma. Nishawq ngae nan ngamaf dov-ir-awr, Gaersaqlir meuq-anr irkeuv-awr, Pirlirpuv laer kur-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq-euq nymr-anr yaf ir-euq ma. Arhu cawba-eu tsawrhaq shif ghaq-anr tserdov ngae, aqyawf khawf keuq-eu mae. Aqyawf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu aqbur oeq ghaq jawr-eu mae. Ngamaf khoergar jawrluf ngae, Aqgaqbur laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq Yurdav mirkhanq-anr nae oeka-euq mae. Aqyawf ngamaf jawrgar oe-awr, Pawrluv-euq jofpaf yur-awr, aqyawf yawqha-euq aqkuir aqlaf-anr paf cuf-awr, heulof-aer aer-eu mae. Yawshawr Saflar heulof-aer aer-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq jofpaf-euq yawsanr ghaq-anr paf-awr, aqcawq-euq aqlaf-anr bi anr-ir taef-a. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ngamaf hawr-eu khoergar jawr-eu deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr taqpar le laer Pawrluv-anr shar duidui-euq ma. Aerkhawf, Pawrluv aer-eu, Aqjeq mirnae nawmaf ngoerngoer-aer ngaq-euq nuima pav-ir ni janrnaeq laf le. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq aqcawq nae bipaf-eu taef-aer maqngeur-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr yashir-euq lawq-awr khawfni-aq, nuikhanr jav ma. Ngamaf aqyawf-anr maqja pyawr nya mirnae, heulof-aer aer-awr ciqcurni jawr-euq ma. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer pyeuf lor. Heumyav nan jawrkeuv laf nar, ngamaf myawq lavluiv-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq ma. Gaersaqlir meuq-anr jawr-eu zaqlanr tiqpav na deuq khawf, ngamaf-anr cantae laf-euq mae. Ngamaf-anr zaqlanr geufmyanr laf-euq Maqnaqsoq laer kur-eu Gurbaqlur irjawvlanr jawr-eu tiq ghaq-euq nymr-anr sheuq ha ler naeqlaf-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr lekeuv ngae, aqyuif aqnyir deuq ngamaf-anr laqkhaq caertavni hageuf naeqlaf-euq mae. Nishawq ngae nan Pawrluv ngamaf Yaqkov jawrgar dawqdae gha mawr ler-euq ma. Aqyuif aqtsu yawqghaq navluf khawf khoergar jawrluf-eu mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr dawqcawq puq-awr, Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq aqjox-aer mr-euq garkawv tiqjeq sair tiqjeq dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfmaf yagaq ngae, Miqyaer-anr jaceuq-awr Pawrluv-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqnyir-or, Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer Kali-anr janlar-euq armyav muir ghaq jawrla laer nawr siqnya-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf Zanrdawq khofdawq-anr nuima keuv duidui-eu mae. Aqyawfmaf nawq-euq garkawv heulof-aer yagaq-euq mae. Aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq mirkhanq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr, Morseq-euq Zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-awr, zaqdeuq-anr bavkhov maeqdzaq maqza yaeqnaeq-ar laer nawr maeq-eu uqtaf, zanrsanrkhof jav-eu lof-aer maqza tawq-ar laer nawr maeqluf mae jer laer yagaq-euq ma. Aqjox-aer janrpaq nga. Nawr lar-euq garkawv aqyawfmaf-anr maqsiq ler-aer maqpar ghaenya-ar. Khoermirnae, nawq-anr aernaeq-eu lof-aer janr-awq. Ngamaf jawrgar dawqma sarjax aertsaev taq-euq tsawrhaq oeq ghaq jawr mae. aqyawfmaf sheuq-awr, lavmuiq lavshawr-eu zanr janler-awq. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-euq gharduq pyur bif-awr, uqjaev bijaev dzae-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawq-euq garkawv yagaq-euq lof-aer maqngeur-eu. Nawr khawf Zanrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae luf law hawr nga laer yawqghaq navluf-anr siqler taef-a. Kali-anr janlar-eu aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, ngamaf bawqdzaq tsaev-awr, sanqbof heulof-aer bofanr ghae-awr maeqnaeq tsovnaeq-euq ma. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-euq lawdzar, shiq hawr-eu pafsaef-eu jeqzaq taqdzaq, khaqmiq taqsheu, nawmaf heudeuq lan paq-aer ghae taef-a laer bofanr naeq-euq ma. Khoermirnae, nishawq ngaeqnan Pawrluv tsawrhaq khoerdeuq naeq-aer mawrdo shawr-eu zanr janrler-euq mae. Khoernar, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer urler-awr, aqyawfmaf mawrdo shawr-eu zanr janr jir-eu arnan hawr-eu, tiq ghaq tirghaq gharduq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-eu garkawv janaeq-euq mae. Khoer 7 nan jir le luf ngae, Aqsir mirkhanq-anr nae lartaq-euq Yurdav tsawrhaq deuq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer Pawrluv-anr yamawr-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr nyaef-awr, tsawrhaq armaf mafma lavluiq-awr heulof-aer gur-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, cawba ler-awq. Tsawrhaq heughaq aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca-anr maqaer, zanrdawq khofdawq-anr maqaer, tiqpawf-iq maqmuiq-a laer kharngeur gar yawqghaq navluf-anr maeqmaeq-aer can-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf Heqlaqsar tsawrhaq-anr zanrdawq khawq nymr nymrma lafkhoer sheuq-eu laf-awr, muiq-eu shawr-eu jawrduq heu canr lavjawf-eu mae. Daqlorbeq laer kur-eu Erpersu meuq-eu zaq tiq ghaq Pawrluv naeq-aer canluf gar yamawr-euq mirnae, Pawrluv aqyawf-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer sheuqlaf-eu paq laer noeq-euq mae. Meuq meuq lanni luiqgha lar-awr, baqmaf purjeq-aer caev uiqlaf-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr nyaef-awr, uqduq tanqnymr nymrma-anr nae gheudov ghae-awr, larghov yawkawr-aer piqtaeq-euq mae. Aqyawfmaf Pawrluv-anr diqsaef-eu laer laejae luf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-eu meuqlan-aer luiqgha luf-eu garkawv, tanrdzoeq guirhuq aqda-anr tsafgaq ler-euq mae. Tanrdzoeq guirhuq aqda khoerghaq guirzaq deuq sheuq-awr, luiqgha luf gar yawkawr-aer oekeuv-euq mae. Guirzaq deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf Pawrluv-anr maqdiq ni naqler-euq mae. Khoerngae, tanrdzoeq guirhuq aqda khoerghaq dawqpae oekeuv-awr, Pawrluv-anr nyaef-awr, Smr cav nyiq cav nae pav-awq laer dawq bif-euq mae. Khoernar, aqyawf heulof-aer narhaq-euq mae. Teughaq tsawrhaq aqjeq janrbanq-eu la? Tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq tiq ghaq tiqjeq-aer aer-aer yawkhav-aer lawfgha luf-eu mae. Khoermirnae, pyeuflar-euq garkawv maqsiq nya-aer, Pawrluv-anr guirzaq-eu jawrnymr-anr sheuqghae-awq laer, tanrdzoeq guirhuq aqda khoerghaq dawq bif-euq mae. Pawrluv dawqdzm dawqpaeq-anr lekeuv ngae, tsawrhaq armaf mafma aqyawf-anr diq-eu laer yawkhav-aer laejae-eu mirnae, guirzaq deuq aqyawf-anr ya ciq davlef-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq maeqnan cantae cantae-aer aqyawf-anr diqsaef dzae-awq laer gur-eu mae. Guirzaq jawrnymr lafkhoer sheuqur lef-eu laer ghae ngae, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawq-anr dawq ngaeqcawq nya mae lor. Nawr Heqlaqsar-euq dawq siqnya law hawr ngaq. Dawq ma-iq nymr kaq-anr mirkhanq-anr puiq-awr, aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr nae, bawrtsanq-anr ir-eu Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq nawr maqngeur nga aer lawq. Ngar-aq, Girlirciv mirkhanq-anr jav-eu Daqsur meuq-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq ma. Ter maqdov-eu meuq-eu meuqzaq-anr daefle-eu tsawrhaq maqngeur. Tsawrhaq heudeuq-anr dawq tiqpov bingaeq cawq laf sher laer, ngar nawq-anr shar ma. Tanrdzoeq guirhuq aqda aryamq bif-eu naeq-aer, Pawrluv dawqdzmq-anr yawf-awr nae, tsawrhaq khoerdeuq-anr laf dzawr dzawr naeq-euq mae. Aqyawfmaf ciqcurni jawr ngae, Pawrluv Aqlaqmaer dawq nae heulof-aer naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir aqpoeq aqbawr deuq-or, ngar ngaq-euq garkawv nawmaf-anr aernaeq gar narhaq sher. Pawrluv Aqlaqmaer dawq ngaeq gar yagaq ngae, aqyawfmaf ciqcurni narhaq-euq mae. Khoerngae Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, Girlirciv mirkhanq Daqsur meuq-anr daefle-euq Yurdav tsawrhaq ma. Meuq heumeuq-anr huiqlar-awr, Gaqmaqleqlar-euq aqlaf lafkhoer huiqlar-awr, aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq-euq zanrdawq khofdawq yawmuiq-aer yadzaw-euq ma. Iqnan nawmaf dawqtawvluf Miqyaer-euq gharduq nuima keuv duidui-eu lof-aer, ngar khawf keuv-eu ma. Arhu ngar Kali-euq zanr tawq-eu tsawrhaq-anr shirgar keuvni khaeqnaeq khavnaeq haw-eu ma. Zaqyo aqli deuq-anr taef-aer maqngeur-eu, zaqmiq aqbur deuq-anr khawf nyaef-awr, kuv-anr nyaef ur-euq ma. Pirma yawhuiq ghaq hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav dawqtawvluf khawf, ngaq-euq garkawv-anr tsawrkaq geuf nya taef-a. Aqyuif aqnyir Yurdav tsawrhaq-euq gharduq aqyawfmaf ngaq-anr sanqbof biflaf-euq mae. Khoermirnae, Daqmaqsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr nyaeflaf-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer, ngar Daqmaqsaer meuq-anr ir-euq ma. Ngar Daqmaqsaer meuq meuqdzer irkeuv ngae, nanlov caelar-euq mae. Khoerngae, mq-anr nae zawr khav-eu yawshaef ngaq-euq tiqjawq tsaeqluf-eu mae. Khoerngae, ngar mirtsa ga coq ghae-euq mir-a. Sawrluv-or, Sawrluv-or, nawr ngaq-anr aqjeq mirnae khaeqlaf le laer aer gar ngar yagaq-euq ma. Sanqpaq-or, nawr aqsurghaq le laer ngar narhaq ngae, ngar-aq, nawr khaeqluf-eu Naqzaqlaer puzaq Yeqsur ma laer aqyawf ngaq-anr aerkhof naeqlaf-euq mae. Ngaq naeq-aer irluf-eu deuq yawshaef khoer-anr yamawr-euq khawf, ngaq-anr ngaeqcawq-eu tersar-anr maqya gaq-a. Ngar aqjox-aer yajanr la laer narhaq ngae, tur-awr Daqmaqsaer meuq-anr urler-awq. Nawr kharya mr-eu yawqjeq navluf khoergar nawq-anr aernaeq laf taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Zawrkhav-eu yawshaef khoer baqdanae tiqjeq-iq maqmawr nya nya. Khoermirnae, ngaq naeq-aer irluf-eu khoerdeuq ngaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, Daqmaqsaer meuq-anr urler-euq ma. Khoergar Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-eu lafkhoer tsawrmyanr muiq-eu uqtaf, Zanrdawq khofdawq-euq maeqnan yawmuiq-aer cantae-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mae. Aqyawf ngar jawrgar lar-awr, Aqnyir Sawrluv-or, nawr mawrnya lar-awq laer, ngaq-euq dawqpae yawf-awr aernaeq laf-euq mae. Ngar hawdav lef ngae, aqyawf-anr mawr-euq ma. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nawr Miqyaer-euq nuinoeq yasiq ni maqaer, yawtsaq yawdawr ghaq-anr yamawr ni maqaer, aqyawf-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu tersar-anr yagaq ni maqaer, aqdui-euq aqpoeq aqpiq-eu Miqyaer nawq-anr tserdov taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae yagaq yamawr-eu deuq tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi aqyawf-euq gharduq nawr yadzawr naeq taef-a. Nymq-mr aqjeq mirnae nyinaq nyinaq-aer jawrle. Tur-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr bartirsaq hageuf-awr, nawq-euq iqbax tsiqshawr-awq. Ngar Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofkeuv lar-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer guiqlanq sharluf ngae, myavmawr-euq arbar lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae yawkawr-aer dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-euq garkawv dzawr gar, heugar jawr-eu deuq maq hageuf-a laer, aqyawf ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Khoerngae, ngar heulof-aer aernaeq-euq ma. Sanqpaq-or, nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr ngar kuv-anr nyaef ur-awr, uqduq tanqnymr yawqnymr navluf-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr diq-eu garkawv aqyawfmaf siqnya-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-euq garkawv dzawr-euq saqteqpaq-anr aqcawq biqsaef ngae, ngar khawf dawqpae yawf-awr, aqyawfmaf mr-euq gar nuima tsaq-awr, aqyawf-anr biqsaef-eu tsawrhaq deuq-euq maeqtsoeq-anr ngar lof-euq ma. Khoerngae, nawr ir-awq. Ngar nawq-anr garmanr kaq gar jawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca jawrgar bi ir ma laer, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Pawrluv-euq dawq khoerdawq yagaq ngae, tsawrhaq armaf maqma deuq tersar yawkhav-aer heulof-aer gur-eu mae. Teulof-aer tsawrhaq mirtsaq khoertav nae lavbyov dzae-awq. Aqyawfmaf gurgur-aer maeqtsoeq laevdzae-awr, mq paw khaqlaer byav-eu mae. Khoerngae, tanrdzoeq guirhuq aqda Pawrluv-anr guirzaq jawrnymr lafkhoer bisheuq urlef-euq mae. Aqjeq mirnae aqcawq aqyawf-anr khoerlof-aer aerluf-eu nga laer yasiq ni, aqyawf-anr diq-awr narhaq-awq laer dawq bif-euq mae. Shaqkhov arcav yur-awr aqyawf-anr paf-eu laer ghae ngae, Pawrluv aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu guirzaq-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Nawmaf Lormav tsawrhaq-anr yarkhaq maqdar-aer diq-eu zanr javle laq? Yardzoeq guirhuq aqda dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, tanrdzoeq guirhuq aqda jawrgar le-awr heulof-aer narhaq ler-euq mae. Nawr aqjox-aer janr laer ghae le. Tsawrhaq heughaq Lormav tsawrhaq law hawr nga. Ngaq-anr aerkhof laf-awq. Nawr Lormav-euq tsawrhaq le lor? Ngeur ma. Ngar pyur ghawqmya bif-awr mirtsa Lormav-euq tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Ngar daefle ngae nae Lormav tsawrhaq ma. Khoerngae, Pawrluv-anr diq-awr narhaq-eu laer ghaeluf-eu deuq yawkawr-aer dov-ir-euq mae. Pawrluv-aq, Lormav tsawrhaq law hawr nga laer tanrdzoeq guirhuq aqda khoerghaq yasiq ngae, Pawrluv-anr par paftaq-euq mirnae guv duidui-ir-euq mae. Nishawq ngaenan Yurdav tsawrhaq Pawrluv-anr iqbax aqjox-aer taq nga laer yasiq duq ni, tanrdzoeq guirhuq aqda pirma aqyuif deuq hawr-eu khavma armur dawqtawvluf-anr bi uiqlar-euq mae. Khoernar, Pawrluv-anr sheuqlef-awr aqyawfmaf-euq maeqshi bi yawf-euq mae. Khoerngae, Pawrluv khavma armur-anr hawtsov taq-awr nae aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqshi kharmr kharshar-eu jeq-aq, zaqsiq nuisiq shawrjaev ni taqtaq-aer mr-eu ma. Aqnaqnir pirma yawhuiq ghaq aqyawf maeqboeq-anr taev-awq laer Pawrluv-euq dawqpae yawfluf-eu tsawrhaq-anr khaer-euq mae. Pyurdeuqni laeqtaq-euq kapyawr-or, Miqyaer nawq-anr diq taef-a. Zanrdawq khofdawq jav-eu lof-aer ngaq-anr yarkhaq dar-eu laer nawr teugar nuirluf-eu khawf, zanrdawq khofdawq-anr maqtsaq ni nawr aqcawq-anr khaer-awr ngaq-anr bi taev le lor. Nawr Miqyaer-euq pirma-anr yaeqbawq sarluf-aer aer le laq? Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf pirma yawhuiq ghaq nga laer ngar maqsiq nya nya-iq. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr uvlanr-eu ghaq-anr dawq yawdoer taq ngae laer, yaerbof lafkhoer boftaq-euq mae. Uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq lafkhoer Paqliqsaer hawr Saqduqgaer jawrkeuq luf nga laer Pawrluv yasiq ngae, tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar-aq Paqliqsaer-euq oeqpaq pyeuf-awr, ngar khawf Paqliqsaer ma. Shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar taef-a laer noeqtmq-eu mirnae, ngar yarkhaq dar gar yadaq luf ma. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-euq naeq-aer, Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq yawkaq tsawrpyaer pyaer-awr, uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq nyiq maf pav ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Saqduqgaer deuq-aq, shir-eu tsawrhaq maqghof daeflar laer aer-eu uqtaf, mqtav ghaqkhaer hawr-eu naef khawf maqjawr-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Paqliqsaer deuq-aq, khoer smr jeq luf javmae jawr mae laer jan-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq lawf gha lar-awr, zanrmaeq-eu Paqliqsaer tiqdeuq nav tsawqtur-awr heulof-aer pyaer-eu mae. Tsawrhaq heughaq yawlaeq-anr gar ngamaf maqmawr-a. Yawsanr maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-eu laer khawf maqaer nya-a. Khoerngae, tsawrpyaer pyaer duidui luf-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Pawrluv-anr gheupav gheushav-eu bawrmq laer tanrjoe guirhuq aqda khanqlanr-eu mae. Khoermirnae, guirzaq-anr khaer-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae nae Pawrluv-anr luvdov laf-ir-awr, guirzaq jawrnymr-anr sheuqur laf-awq laer dawq bif-euq mae. Khoerngae mir, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-euq dawqpae yawf le-awr nae aer-eu, Nuima khaqduq ni jawr-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer nawr ngaq-euq garkawv dzawr-euq lof-aer, Lormav meuq-anr khawf yadzawr taef-a. Uqbya byalar ngae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq Pawrluv-anr maqsaef khoerkeuvni maqdzaq maqdawr laer aertsaev-euq mae. Khoerlof-aer aertsaev-euq tsawrhaq 40 ghaq dzaeq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf pirma aqyuif deuq hawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq jawrgar ir-awr, heulof-aer naeq ir-euq mae. Pawrluv-anr maqsaef-eu khoerkeuvni ngamaf tiqjeq-iq maqdzaq laer aertsaev taq-euq ma. Teumirnae nawmaf tanrjoe guirhuq aqda jawrgar heulof-aer sharler-awq. Ngamaf Pawrluv-euq garkawv yawmuiq-aer siqmawf-eu mirnae, ngamaf hawr-eu khavma armur jawrgar aqyawf-anr bi oe-awq laer sharler-awq. Aqyawfmaf oekeuv minav-aer ngamaf aqyawf-anr saef-eu laer laeqhmq taq ma. Aqyawfmaf khoeqlof luf-eu garkawv Pawrluv-euq zaq oer yagaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf guirzaq jawrnymr-anr urler-awr, Pawrluv-anr aernaeq ler-euq mae. Pawrluv yar dzoeq guirhuq aqda tiq ghaq-anr kur-awr, aqli heughaq tanrjoe guirhuq aqda jawrgar sheuqgha-ir sher. Aqyawf dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tiqjeq nav javle jer laer aernaeq-euq mae. Yar dzoeq guirhuq aqda aqli khoerghaq-anr tanrjoe guirhuq aqda jawrgar sheuqkeuv ghae-awr aer-eu, Aqli heughaq nawq-anr dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tiqjeq nav javle jer. Nawr jawrgar sheuqgha-ir sher laer, kuv-anr nyaef ur taq-euq Pawrluv khoerghaq ngaq-anr shar-eu mae. Tanrjoe guirhuq aqda aqli khoerghaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, yawpaw yawq sheuqjiv-awr ciqcur sav-iq, Nawr ngaq-anr aqjeq dzawrnaeq-eu jeq javle laer narhaq-euq mae. Aqli khoerghaq heulof-aer aernaeq-euq mae. Pawrluv-euq garkawv yawmuiq-aer narhaq duq mawf-eu janrgeuf-awr, nishawq nan khavma armur jawrgar Pawrluv-anr bisheuq ghae laf laer, Yurdav tsawrhaq nawq-anr shar-eu laer bawqdzaq tsaev taq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf shardawq-anr nawr taqnarhaq. Aqjeq mirnae aernar, Pawrluv-anr maqya saef-eu khoer-aq, tiqjeq maqdzaq maqdawr-a laer, nymq-mr aqyawfmaf laeqhmq taq-awr, nawr dawq bif gar dawqluf-eu taefmae. Khoerngae, tanrjoe guirhuq aqda, Nawr ngaq-anr dzawrnaeq laf-eu garkawv heu tiq ghaq-anr-iq taq dzawrnaeq de laer, aqli khoerghaq-anr dawq bif-awr bi ghof-ir-euq mae. Khoerngae, tanrjoe guirhuq aqda khoerghaq yar dzoeq guirhuq aqda nyiq ghaq-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymrcif naqliq ghoeq laf-anr Gaersaqler meuq-anr ir-eu gharduq, kuirzoq can-eu guirzaq 200 ghaq, manqdziq-eu guirzaq 70 ghaq hawr-eu ganqbaf-eu guirzaq 200 ghaq laeqhmq taq-awq. Khoeruqtaf, Pawrluv bidziq-eu manq khawf laeqhmq-awr, sanqpaq Peqlir jawrgar yawmuiq paq-aer sheuq ha keuv-ir-awq. Tanrjoe guirhuq aqda khoerghaq sanqpaq Peqlir-anr sanqbof heulof-aer bof-anr naeq-euq mae. Huiq-eu manr-eu sanqpaq Peqlir-anr Gaqlawrdir Lursiv dawqcawq puq-anr lef-euq ma. Tsawrhaq heughaq Yurdav-euq tsawrhaq nae binyaef-awr, aqyawf-anr diq saef-eu laer ghaeluf ngae, aqyawf Lormav-euq tsawrhaq mae laer ngar yasiq-euq mirnae, guirzaq deuq sheuq-awr aqyawf-anr kakhof ir-euq ma. Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr iqbax aqjox-aer taq-euq ngar siqmawf-eu mirnae, aqyawf-anr khavma armur-anr sheuqghae-euq ma. Aqyawf-euq khoertav shir paq-aer ghae-eu kuv-anr nyaef-anr paq-aer ghae iqbax maqtaq-aer, zanrdawq khofdawq-anr taf-eu garkawv taef-aer iqbax taqluf nga laer ngar povduq-euq ma. Arnan tsawrhaq heughaq-anr diq saef-eu laer aqcawq laeqhmq taq-euq mae laer aqcawq ngaq-anr aernaeq laf-euq naeq-aer, nawr jawrgar bisheuq ha le-euq ma. Aqyawf-anr yarkhaq jar mawf-eu tsawrhaq khawf, nawq-euq maeqshi ja ir-awq laer dawq bif-euq ma. Khoermirnae, guirzaq deuq aqyawfmaf-anr dawq biftaq-euq lof-aer uqcif saerghanr ma-aer Pawrluv-anr sheuq-awr, aqdir Baqlir meuq-anr sheuqkeuv ha ir-euq mae. Nishawq ngae nan, manqdziq-eu guirzaq deuq aqyawf-anr maeqhu paw sheuq ha ir-awr, guirzaq nuideuq-aq, aqyawfmaf-euq guirzaq jawr nymr-anr ghofler-euq mae. Manqdziq-eu guirzaq deuq Gaersaqlir meuq-anr irkeuv-awr, sanqpaq Peqlir-anr sanqbof khoerjae bifnaeq-euq mae. Pawrluv-anr khawf, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Sanqpaq Peqlir sanqbof khoerjae gui ghaq-awr, Nawr aqgeu khanq-anr jawr-eu tsawrhaq le laer Pawrluv-anr narhaq-euq mae. Girlirciv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq nga laer yasiq ngae, aqyawf aer-eu, Nawq-anr yarkhaq cav mawf-eu deuq oekeuv-awr nae, ngar nawq-euq garkawv yawmuiq paq-aer narhaq ma. Khoernar-aq, Pawrluv-anr sanqpaq Heqlor dzoeqdzaq mr-eu nymr-anr kalanr taq-awq laer dawq bif-euq mae. Ngaq nan dzeur-ir nar, Aqnaqnir pirma yawhuiq ghaq, tsawrmawq tsawrkhav heumyav ghaq hawr-eu Daeqlaqdurluv laer kur-eu dawqzawr ngaeqnya-eu tiq ghaq laer oeka-awr, aqyawfmaf Pawrluv-euq garkawv sanqpaq Peqlir-anr janaeq-euq mae. Pawrluv-anr sheuqkeuv laf ngae, Daeqlaqdurluv Pawrluv-euq garkawv iqbax taqtaq-aer heulof-aer aer-eu mae. Huiq-eu manr-eu sanqpaq Peqlir-or, nawr baqdanae ngamaf sarlaevni yajawr-awr, sanqpaq nuinoeq dov-awr tsawrganr byan-eu mirnae, mirkhanq heukhanq muiqlar jaqlar-euq mae. Teumirnae ngamaf yawqghaq navluf yawqjawr navluf nawq-euq guiqlanq-anr hageuf-awr jaceuq luf ma. Ngar dawq ardzaeq-aer ngaeqdzeur-awr, nawr maqya narhaq byae paq-aer or-awr, ngamaf heumyav dawq ja gar narhaq laf sher laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Tsawrhaq heughaq-aq, mirkhanq doeni jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf puiqni ghaq bif duidui luf-awr, Naqzaqlaer armur-euq aqyuif tiq ghaq khawf ngeur mae. Khoeruqtaf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf lavjawf-eu laer ghae gar ngamaf aqyawf-anr nyaef-eu ma. Aerkhawf, guirdzoeq aqda oe-awr aqyawf-anr luvdov le-euq mae. Yarkhaq ja mawf nar, nawq-euq maeqshi ir-awq laer aqyawf aer-eu mae. Aqyawf-anr narhaq nar, aqyawf-euq iqbax dawqtawvluf yasiq duq taef-a. Yurdav tsawrhaq deuq khawf, Pawrluv-anr iqbax taqtaq-aer garkawv-aq, aqdir teulof-aer mae laer aer-eu mae. Pawrluv-anr dawq ngaeqnya taef-a laer sanqpaq Peqlir aer ngae, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Nawr mirkhanq heu-anr yarkhaq dar-eu sanqpaq geufluf-eu ghawqmya khof byanlar-euq mae laer ngar siqnya-eu mirnae, nawq-euq maeqshi ngar laqkhaq caertavni ngaq-euq garkawv aerkhof naeq-eu ma. Ngar Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq 12 nan maqbyan lar-aq siq laer, nawr cawtser-awr nar yasiq taef-a. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer maqaer, nuigar maqaer, meuq-eu lafkhoer maqaer, ngar aqcawq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-euq gar hawr-eu tsawrhaq armaf mafma bi luiq gha lar-euq gar khawf aqyawfmaf maqmawr-aq. Nymq-mr aqyawfmaf ngaq-euq khoertav iqbax taqluf-eu garkawv teu khawf, tsawrkaq kur-awr nawq-anr maqbi dzawrnaeq nya. Aerkhawf, ngar nawq-anr dawrcoeni aernaeq nya. Maqtsaq-eu zanr laer aqyawfmaf kur-eu Kali-euq garkawv khoer-euq maeqnan ngar cantae-awr, khoer zanr-anr ghoe-awr, ngaq-euq aqpoeq aqpiq-euq Miqyaer-anr ngar uqduq tanqluf ma. Zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu sanqbof lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf-anr khawf ngar jan-eu ma. Aqkar tsawrmuiq tsawrdoer dawqtawvluf ghofdaef lar taef-a laer aqyawfmaf noeqtmq-eu lof-aer, ngar khawf Miqyaer-anr ghoeghoe-aer noeqtmq luf ma. Miqyaer-euq maeqshi khawf, tsawrhaq-euq maeqshi khawf, ngar yawlaeq tiqpawf-iq maqya anrni laejae laejae-aer mrluf ma. Heumyav khof dzeur-ir nar, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca-euq lafkhoer jawr-eu shaq-eu zanq-eu deuq-anr bifnaeq-eu laer aqcawq nae tsernaeq-eu pyur hawr-eu Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq ngar shar ha ler-euq ma. Aqyawfmaf ngaq-anr yamawr ngae, ngar uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer lavmuiq lavshawr-eu zanr janr-euq ma. Ngar tsawrhaq armaf mafma-anr maqkur uiq-a. Luiq gha larni khawf maqjanr-aq. Aerkhawf, Arsir mirkhanq-anr nae lar-euq Yurdav tsawrhaq heumyav ghaq khoergar jawr-eu mae. Aqyawfmaf ngaq-euq khoertav iqbax taqkhar za lawq nar, nawq-euq maeqshi aer le-eu tsaq nga. Maqngeur nar, khavma armur-euq maeqshi ngar yawfluf ngae, ngaq-euq khoertav yawlaeq aqgeu jeq jav laer aqyawfmaf bi aerdov sher. Par jav law-awr-euq khawf, ngar aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar taef-a laer ngar jan-eu mirnae, iqnan ngar nawmaf-euq maeqshi yarkhaq dar gar yadaq luf ma laer tersar yawkhav khav-aer aer-euq khoerdawq taef-a. Sanqpaq Peqlir-aq, Kalizaq-euq garkawv aqjeq aqjox-aer la laer yawmuiq-aer siqnya-eu mirnae, heupov dzoer-euq aryamq arsaq saq-eu gharduq heulof-aer aer-eu mae. Tawrjeuq guirhu aqda Lursiv oekeuv ngae, ngar nawmaf-euq garkawv heu dartsaev naeq ma. Khoerngae, yaerdzoeq guirhuq aqda-anr dawq heulof-aer bif-euq mae. Pawrluv-anr yawmuiq-aer lof-awq. Aerkhawf, aqyawf-anr yawkhav-aer taqnyaef suf. Aqyawf-euq cawqdeuq aqyawf mawf-eu jeq-anr cawba naeq gar khawf taq lavtsoeq laer aernaeq-euq mae. Heumyav nan dzeur nar, sanqpaq Peqlir aqyawf-euq miqzaq Dursirleq laer kur-eu Yurdav ma naeq-aer lar-awr, Pawrluv Yeqsur Kali-anr jan-eu garkawv maeqnaeq laf gar narhaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr garkawv, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu garkawv hawr-eu, aqkar keuvle yarkhaq dar-eu garkawv Pawrluv jamaeq naeq ngae, sanqpaq Peqlir guvlar taq-awr, Nymq-mr pov-a ghaq-ar, nawr ghof-ir-awq. Aqkar dan ngae ngar nawq-anr par kur ma laer aernaeq-euq mae. Pawrluv aqyawf-anr pyur bif laf taef-a laer sanqpaq Peqlir noeqtmq-eu mirnae, Pawrluv-anr ghawqmya pov kurkur-aer dawq ja ja cawq-eu mae. Nyiq khof byanlar ngae, sanqpaq Peqlir-euq jawrzar-anr Bawrgir Beqtur sanqpaq dzoeqpar le-euq mae. Sanqpaq Peqlir-aq, Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr nuima bi tsaq mawf-eu mirnae, Pawrluv-anr kuv-euq lafkhoer bi ur yaf-euq mae. Sanqpaq Beqtur mirkhanq khoerkhanq-anr sanqpaq geuflar-euq smq nan keuvlar nar, Gaersaqlir meuq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-euq mae. Khoerngae, pirma aqyuif deuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Pawrluv-euq garkawv aqyawf-anr janaeq-eu uqtaf, Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr bisheuq ha lar-awq laer sanqpaq Beqtur-anr shar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf garpaer khoeqluf-awr, Pawrluv-anr saef ma laer noeqtaq-euq mae. Pawrluv-anr Gaersaqlir meuq-euq kuv-anr nyaef ur taq-euq mae. Ngar ghawqmyanr maqghae-aer khoergar ghof-ir ma. Khoermirnae, nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geuf-eu deuq ngaq naeq-aer cantae le-awr, tsawrhaq khoerghaq khoertav iqbax taqkhar za nar, taqle-awq. Sanqpaq Beqtur aqyawfmaf naeq-aer ghoeq nan tser nan jawr-awr, Gaersaqlir meuq-anr ghof-ir-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf yarkhaq dar-eu nuirmanq-anr nuir-awr, Pawrluv-anr sheuqlaf-ir-awq laer dawq bif-euq mae. Pawrluv larkeuv ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq Yurdav tsawrhaq deuq aqyawf-euq tiqjawq yawf-awr, Pawrluv-anr laeq duidui-eu iqbax ghawqmya jeq taq-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aer-eu khoer tsawrkaq maqjawr-aer yawduq maqbaw-a. Ngar-aq, Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khofdawq-anr khawf, uqduq tanqnymr nymrma-anr khawf, sanqpaq Gaersaq-anr khawf mrbanq taq-euq tiqjeq-iq maqjav. Aerkhawf, sanqpaq Beqtur-aq, Yurdav tsawrhaq-anr ya yur-eu gharduq Pawrluv-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr, garkawv heudeuq ngaq-euq maeqshi yarkhaq ja mawf mir-a lor.